Bapa si nu Surga, bujur kataken kami Tuhan, i ja Tuhan, mulai pagi-pagi nari Tuhan, enggo ipasu-pasundu kegeluhen kami seh nai ku karaben wari enda. Bapa, tisik nari ilakoken kami kebaktian gabungen Moria kami Tuhan, pasu-pasundu kebaktian Moria kami enda Bapa, gelah banci erdalan alu mehuli. Bage pe Bapa, ertoto kami guna si ertugas si muat bagin i bas kebaktian gabungen kami enda Bapa, Kam si masu-masusa Tuhan, gelah arah kata si pesehkenna man kami anak-anakndu Tuhan, banci ieteh kami kai sura-surandu man kami ras banci idalanken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bage pe Bapa, ertoto kami guna kerina anak-anakndu Bapa si muat bagin ka, si ngikuti kebaktian gabungen Moria enda Bapa. Kam si masu-masu kegeluhen kami, Kam si mereken kesehaten, bage pe kiniteken si paguh man kami Bapa, gelah banci kami ndalani kegeluhen kami bagi si ngena atendu saja. Bujur Tuhan, enda toto ras sembah kami man bandu Bapa, alokenndu toto kami enda Bapa, arah AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, senina Moria si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. I bas Morianta sekalenda, si jadi bahan renungenta ibuat i bas Titus 2 ayat 1 seh 5. Iogeken kami kata Dibata man banta kerina, bagenda katana, Pengajaren si tuhu-tuhu. Tapi kam, ajarkenlah si sentudu ras pengajaren si payo, Katakenlah man dilaki si enggo metua gelah jore min ukurna, mehuli lagu langkahna dingen ngasup min ngkuasai dirina, bage pe gelah tuhu-tuhu sehat kiniteken, erkeleng ate dingen megenggeng. Bage pe kataken man diberu-diberu si enggo metua, gelah bersih lagu langkahna bagi arusna, la banci ia ncekuraki kalak si deban, bage pe la banci nagih minem anggur. Ia harus ngajarken si mehuli, ngajari diberu si nguda denga gelah erkeleng atena perbulangenna ras anak-anakna, gelah ngasup ia ngkuasai dirina dingen nggeluh badia, gelah beluh ia ngaturken jabuna dingen jadi ndehara si patuh man perbulangenna, gelah alu bage ise pe la ncekuraki berita si rehna i bas Dibata nari. Terjeng i jenda pengogenta. Shalom, Moria si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Temanta i bas minggu enda nina nikapken kegeluhen gereja. Alu tujun si pemena, ngidah uga Paulus nehken pengajaren si membangun kinirsadan man perpulungen i Kreta, si peduaken ikut muat bagin bangun kinirsadan kerina kategorial si pehagan pekepar dingen erpartisipasi bas dahin-dahin gereja. Moria si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, temanta nina ndai nikapken kegeluhen gereja. Kita berangkat lebe i bas temanta, adi ngerana kerna nikapken, berarti i je ngerana kerna mpekena. Jadi, adi mpekena berarti lit si la payo, ipepayo, lit si kurang, i jenda itambahi, ikuhi, lit si nggeduk, e ipepintar. Jadi, e kita ngerana kerna nikapken. Adi nikapken enda pe tuhu-tuhu kel leket ras kita Moria. Ya, dengan tugasta mungkin nikapken pangan ras inemen, nikapken keperlun anakta, nikapken keperlun perbulangenta. Jadi, ngataken cam pekena. Si peduaken, kata kegeluhen gereja. Jadi, ngerana kerna gereja, banci kita ngerana pertama lebe e mekap gereja sebagai orangnya. Jadi, reh nina rusur anak sekolah minggu, lagu anak sekolah minggu nina, "Gereja bukanlah gedungnya dan bukan pula menaranya. Bukalah pintunya, lihat di dalamnya, gereja adalah orangnya." Ngatakenca si pemena. E mekap kegeluhen gereja, e mekap kegeluhen orangnya, ntah pe pribadina. Si peduaken gereja banci si kataken e mekap jabu. Sebab kai? Gereja mini e mekap jabu. Si peteluken e mekap gereja secara lembaga. Jadi teluna enda sangat berkaitan satu dengan yang lain. Rujuken erti gereja e tuhu-tuhu kal erkawiten sada ras si debanna. Jadi ngatakenca maka sebuah gereja itu bagus dimulai dari pribadi, dan pribadi itu terlihat i bas jabu, ras jabu e pe terlihat ka i bas kai? Gereja secara persekutuan, secara melembaga. E maka ikataken bas pasal si enda, si pemena kal lebe i bas kita nikapken kegeluhen gereja e, sisikapken lebe kegeluhen dirinta selaku gereja pribadi lepas pribadi. E maka kai si pekena lebe dirinta, si pekena lebe kegeluhenta, e si pemena. Si peduaken, adi enggo mehuli kegeluhenta, mehuli si pekena pribadita, tentu itu akan terlihat uga caranta nggeluh i bas jabunta, caranta uga kita berhubungan, bersekutu i tengah-tengah jabunta. Ras, ketika e enggo mehuli, maka teklah kita, ketika kita hidup dalam persekutuan i tengah-tengah gereja yang melembaga, maka e pe tuhu-tuhu akan teridah uga kegeluhenta i bas ndahiken dahin pelayanan i tengah-tengah gerejanta. E maka i bas ayat 15, i bas Titus 1 ayat 15 nina, "Kalak si bersih ukurna kai pe bersih. Adi la bersih pusuh perukurenna, maka kai pe la bersih, sebab meluat ukurna." Jadi ngatakenca, si pemena lebe e mekap kai, pesikap kegeluhen pribadita, pusuhta, seh maka alu bage ngasup kita tuhu-tuhu kal mpekena kegeluhen gereja secara lebih luas. E maka ras si enda Rasul Paulus ngerana man Titus alu kai mereken sada surat si terkenal, e mekap surat Titus enda, e mekap surat penggembalaan, alu tema utama e mekap kai, petunjuk-petunjuk cara menata kegeluhen jemaat ras menanggulangi ajaran-ajaran sesat gelah terjadi kiniraturen i tengah-tengah jemaat i bas pulau Kreta. Sebab kai? Sebab i bas paksa si e, senina turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, cara hidup kalak si lit i pulau Kreta, sue ras Titus 1 ayat 12 nina, kalak Titus nggeluh sebagai perguak. Perguak e berarti ngatakenca pembohong. Oh, bage. Ngataken si la tuhu. Si peduaken cara hidupna e mekap kai? Merawa, bahkan nina, bali ras rubia-rubia si merawa. Di rubia-rubia si merawa, la nina kai. Si peteluken e mekap rangap nina, cara hidup rangap. Ngatakenca la ia puas, la erbias-bias asang kai si ialokenna. E maka si la sikerajangenna pe, e ibuatna. E maka si peempatken nina kai, perkisat, pemalas nina. Jadi, kisat ia erbahan kai pe, tapi melala ka min dat hasilna. Jadi, segala sesuatu instan ya, adi ngerana kita i bas perkisat. E maka bas paksa si enda senina Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Titus hadir guna nehken sada pengajaren si sehat guna banci pekena menata kegeluhen jemaat, gelah banci nggeluh ratur, nggeluh bagi kai si ngena ate Tuhan i tengah-tengah situasi ras kondisi masyarakat Kreta, si bagi nda si enggo ikataken i bas Titus 1 ayat 12, yang tentuna e pe banci mempengaruhi kegeluhen perkiniteken kalak si erkiniteken man Dibata. E maka bas paksa si enda i bas Titus 2 ayat 1 nina ndai pengajaren si sehat. Kai kin pengajaren si sehat e? Pengajaren si sehat e mekap pengajaren si rehna i bas Kata Dibata nari. Jadi, pengajaren sehat ngerana kerna aturen-aturen si ibahan Dibata i bas KataNa si Badia. E maka bas paksa si enda, pengajaren si sehat enda ijabarken Titus i bas ayat 2 seh 5 si mengatur kerna kai keluarga, hubungen i bas keluarga. E maka adi sinen senina Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, e maka ikataken si pemena nina ndai, ikataken bahwa ayat 2 nina kataken man dilaki si enggo metua. Jadi laki-laki si enggo metua. Pengajaren si pemena ibereken man laki-laki si enggo metua, e maka perempuan si enggo metua, e maka perempuan muda, e maka orang muda, e si inen kari i bas renungenta enda. E maka, i bas paksa si enda, adi siperdiateken, si pemena kal isehken pengajaren e man si enggo metua. Tujun pengajaren e, ya, pengajaren si pemena e man si enggo metua, sebab i bas bangsa Israel ras kalak Jahudi ada pemahamen nina, ketika satu generasi la ia taat man Tuhan, maka generasi seterusnya pun juga tidak taat kepada Tuhan. Adi bapa nandena, bulangna, ninina la taat man Tuhan, maka itu akan berpengaruh ku generasi selanjutnya. E maka si pemena kal ikataken i jenda, e me kap kai laki-laki tua. E me kap i bas paksa si enda merujuk kepada ise? Bapa. E maka bapa e, e me kap pemimpin i tengah-tengah jabu. Jadi, selaku pemimpin harus memimpin anggotana ku arah si benar, e maka selaku bapa si e me kap pemimpin, cara kegeluhenna harus benar, bujur, si banci jadi teladan, jadi usihen man anak ras ndeharana. Gelah kai? Gelah sinusurna pe banci ikutkenna keteladanenna e. E maka uga kin nina Titus i bas paksa si enda? Sebab kai? Bas paksa si enda pribadi orang tua e, dilaki tua itu akan mempengaruhi ka bagaimana pribadinya mengatur rumah tanggana. E maka si pemena nina, hidup alu sederhana nina. Jadi ngatakenca bas paksa si enda, katakenlah man dilaki si enggo metua gelah min ukurna, dalam artian jore ukurna ntah pe hidup dalam sederhana nina. Si peduaken, ia hidup terhormat. Terhormat berarti iergai. Jadi kal adi ateta terhormat, ola jemak, ola lakuken si la ngena ate Tuhan. Adi si lakoken la ngena ate Tuhan, la banci lang lit ergata nggeluh bas kegeluhen enda. Si peteluken nina, jadilah sekalak bapa, sekalak lelaki tua yang bijaksana. Jadi labo bijak sini, tapi bijaksana. E maka nina, sehat i bas kiniteken. Sehat i bas kiniteken tergantung bagaimana hubungannya dengan Allah. Bagaimana benar-benar dia memiliki relasi yang intim dengan Allah, seh maka sehat ia i bas kekelengen, sehat ia i bas ketutusenna, baik i Dibata, bage pe nggeluhken kegeluhen jabuna. E maka si peduaken nina e me kap perempuan yang lebih tua. Jadi perempuan yang lebih tua itu merujuk ku bas nande. Jadi sekalak nande tutus min beribadah. Si peduaken la ia suka memfitnah, la ia nggit bergosip, la ia nggit cikuraki kalak. Ras pe nina hidupnya adalah hidup bijaksana, ras pe nina la ia nagih minem anggur. Jadi ngatakenca bas paksa si enda, segala sesuatu si erbahanca kita nagih, harus ilepaskan. Ya. Nagih misalnya minum anggur, nagih gara-gara na ketagihenta enda misalnya main sosial media, seh maka kai, la teratur jabunta, harus itadingken. E maka bas paksa si enda nina ka, harus kam cakap ngajarken hal-hal si mehuli man diberu si nguda. Uga nindu banci ngerana man diberu si nguda, uga nindu kam banci ngerana nandangi perempuan si nguda, ngkelengi perbulangenna, ngkelengi anak-anakna, nggeluh badia, beluh ngaturken jabuna, patuh man perbulangenna, kalau tidak perempuan yang tua ntah pe nande ndai nggeluh jadi teladan. E maka ngatakenca maka bas paksa si enda, keteladanan nande, keteladanan si metua, tuhu-tuhu enda berpengaruh ku bas kai, bagaimana kegeluhen perempuan yang nguda ntah pe ikataken diberu si nguda enda. E maka senina Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, tujun pengajaren sehat enda ipeseh, gelah pengajaren sehat e mempengaruhi tingkah laku jemaat i Pulau Kreta, bahkan ras kita kerina, gelah tuhu-tuhu kal arah tingkah lakunta si sesuai ras Kata Dibata e, la ncurnaken Kata Dibata. Berita Si Meriah e la jadi batu antuken, la jadi hujaten kalak, tapi justru arah lagu langkahta e banci mempengaruhi kalak si deban. E maka bas paksa si enda, guna pekena-kena gereja e, pertama ndai si tuhuna, Rasul Paulus ngataken man Titus, gelah iajarkenna nina ndai man laki-laki tua, perempuan tua, pertama lebe maka pribadina. Adi enggo mejile pribadina e, maka kai i bas ngaturken jabuna pe mehuli. E maka bas gereja secara mini pe reh ulina persadanna, apalagi hidup secara lembaga. E maka bas paksa si enda ngatakenca, adi secara pribadina pun sudah mehuli, hubungannya di tengah-tengah jabu pun ada harmonisasi, maka ndarat pe keharmonisasian yang selalu ia tampilkan. Adi bas jabu pe, i bas dirina bersih, i bas kegeluhen jabu pe bersih ka pemikirenna kerina sada jabu, maka ndarat pe bage. Maka bas paksa si enda, senina Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, ngerana kerna nikapken kegeluhen gereja, tugas tanggung jawabta kerina. La banci kita diam, sebab kita enda sesuai ras kai nina visi GBKP, kita e mekap Aron Dibata. Kita e mekap tuhu-tuhu kal selaku Aron Dibata, kita harus jadi pasu-pasu man isi doni enda. E maka, ngerana kerna koinonia, ngerana kerna persekutuan sebagai tatanan hidup dalam keluarga Allah. E maka tertarik kami bas tulisan pendetata Christmas, i ja ikataken maka ketika kita mengatakan visi kita nggeluh selaku Aron Dibata, jadi pasu-pasu man isi doni, maka kita mengatakan bahwa kita ini adalah kawan sekerja Allah. Jadi, adi ngerana kerna kawan sekerja Allah, berarti kita bekerja sama dengan Allah mengerjakan pekerjaan Allah. Apakah pekerjaan Allah itu? Mengerjakan pekerjaan Allah itu adalah dengan apa? Dengan hidup dalam cara kerja Allah. Jadi, bagaimana hidup dalam cara kerja Allah? Adalah hidup dalam hati dan pikiran Allah. Dan bagaimana hidup dalam pikiran Allah adalah bagaimana manusia yang segambar dengan Allah. Alu bage ngatakenca, senina Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Di dalam gereja kita mengakui bahwa kita adalah, dalam gereja ada satu tubuh Kristus. Tentuna i bas tubuh Kristus e melala kal pelain-lain pemere Dibata iberekenNa man banta. Tujunna e mekap kai, arah si gelah mpesikap kegeluhen gereja selaku kula ni Kristus, gelah pajek kula ni Kristus enda. Janah pe i bas gereja sebagai tubuh Kristus, i bas pelayanen gereja GBKP membagi kita i bas kategorial usia dan gender. E maka tujunna kai, gelah banci arah si e kita ngaloken materi pengajaren ras proses pengajaren si lebih khusus, lebih kontekstual sesuai dengan usia dan gender kita. Sehingga i bas si e kita bisa berpartisipasi, bisa mengaktualisasiken lebih baik ka i bas kai pemahamenta i tengah-tengah kegeluhenta selaku Moria, Mamre, Permata, KAKR, bahkan Saitun. E maka perlu sieteh maka lembaga e, ya, kategorial e labo ibahan gelah kai, gelah kita saling, ya, bersaing, saling menjatuhkan sada yang lain, tapi tidak, justru i jenda kita ingetken kita enda aron Dibata, harus saling mempengaruhi, harus saling melengkapi, gelah alu bage kerina e banci berfungsi dengan baik. E maka, i bas paksa si enda, senina Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, arah si enda kai dage si banci sibahan, si pemena bagaimana kita banci tuhu-tuhu membangun kinirsadan bas kategorial ras si pagan, si pemena sibahanlah kolaborasi program. Kolaborasi program misalna, si i ja arah si e nuduhken kinirsadan, kepedulian, penghargaan, ras bagaimana kita menopang. Misalna i bas hari ulang tahun anak-anakta KAKR, hari ulang tahun anakta Permata, hari ulang tahun Saitun, Mamre, bagaimana kita memiliki kolaborasi program, gelah kai, gelah tuhu-tuhu kita saling menguatkan. Contohna. Selanjutna, arah kai si banci kita lebih muat bagin membangun kinirsadan, nampati, baik secara dana. Ntah kin bagaimana kita menampati, ntah kin mungkin anak-anakta si nguda, anak-anakta KAKR. Bagaimana kita menampati ia secara, ya, dana guna kai kemajuan pelayananna, menunjukkan bahwa kita ini adalah satu keluarga Allah, bahwa selaku Moria juga tuhu-tuhu kal peduli nandangi anak-anakta. Ntah peduli nandangi Mamre. Kenapa Mamre bisa tidak banyak yang hadir i bas PJJ? I bas PA Mamre. Jadi kita buat satu kolaborasi, buat satu program si banci meningkatkan kerna kebersamaan persadan i tengah-tengah gerejanta. Ras pe, bagaimana kita membuka ruang partisipasi, keterlibatan ras kategori ras unit pelayanan. Bahkan mungkin genduari, adi sinen kita kurang membuka ruang partisipasi nandangi anak KAKR-ta, nandangi anak-anak Permatanta, mari kita buka arah kai, membuka ruang partisipasi arah kolaborasi daripada program kerja si ibahan kita. E maka bas paksa si enda, tahun si reh e maka kita berbicara mengenai generasi muda yang berinovasi. Jadi, arapen maka i bas tahun si reh kita membuat program bagaimana kita nikapken kegeluhen gereja dengan bagaimana kita membuat satu program peduli nandangi anak-anakta, baik itu anak Permata, baik pe anak-anakta KAKR, karena mereka juga adalah generasi penerus gereja. E maka Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, nikapken kegeluhen gereja ula nen kalak, Tapi uga kita berlomba-lomba, uga kita tuhu-tuhu mejelimet, uga kita tuhu-tuhu megermet, apa yang harus kita sikapkan? Ras pe, jangan hanya kita mengkritik, jangan hanya kita nuriken begini-begini, tapi tidak ada aksi kita. Tapi tuduhkenlah aksi e, sikataken e, la perlu kita ngerana, la perlu melala kritiken-kritiken, tapi tidak ada yang kita lakukan. Jadi ngatakenca lit akapndu si kurang, pekena ia je. Gelah alu bage tuhu-tuhu kal kegeluhen gereja Tuhan banci reh warina, reh ulina. Adi mehulilah kegeluhen gereja e, maka ugapa pe angin pengajaren e, kula ni Kristus e tetap megegeh. Maka bas paksa si enda, senina Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari radu ras kita, semangat kita, guna pekena-kena, guna nikapken kegeluhenta, guna kiniulin i tengah-tengah gerejanta. Selamat nikapken kegeluhen pribadinta, kegeluhen jabunta, ras kegeluhen gerejanta, guna kiniulin. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu si badia enggo ialoken kami, pasu-pasuNdu kataNdu si badia enda, pengasup kami selaku Moria guna nikapken kegeluhen gereja e alu mehuli dingen ibenaken i bas diri kami ras jabu kami, seh maka alu bage Bapa, tuhu-tuhu kari sikap ka i bas kegeluhen gereja secara lembaga. Gelah alu bage Bapa, termulia gelar Tuhan, reh mbarna beritaNdu si meriah. Enda pertoton kami Bapa, erkelangken AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Radu ras kita ertoto i bas doa syafaatta, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i Surga, ersimulih kami i bas paksa enda, Tuhan, sebab igejap kami lias ras keleng ateNdu si nemani kami, maka enggo banci iujungi kami PA gabungen Moria Runggun Ketaren enda. Bapa, i bas paksa enda, Tuhan, ertoto kami, gelah Kam tetap si njagai ras si nemani kami kerinana. Pasu-pasu Kam kerina moria-moria, khususna moria i Runggun Ketaren enda Tuhan, gelah kerina mejuah-juah. Pedauh pirus-pirus penakit, terlebih virus corona. Gelah alu bage Tuhan, tetap kami megegeh, sehat, banci idahiken kami dahin kami. Jenari Bapa, i bas paksa kentisik ndai, enggo ka ipepulung kami sada bagin pemereNdu alu mereken persembahen kami. Tuhan, pasu-pasu persembahen enda, gelah banci ipakeken bagi si ngena ateNdu. Kerina si tading i bas kami pe Tuhan, Kam si ngajari kami, gelah banci ka ipakeken kami bagi sentudu ras peratenNdu. Janah i bas paksa enda Bapa ertoto kami, gelah Kam tetap si masu-masu pendahin pencarin kami kerinana. Gelah alu bage Tuhan, i bas wari-wari si reh enda, reh ngasupna dingen reh beluhna kami ngataken bujur man baNdu. Jenari Bapa, i bas paksa enda ertoto pe kami, kerna kerina perpulungenNdu si tergabung i bas Runggun Ketaren enda. Kam tetap si njagaisa, Kam si ngkawalisa kerina Tuhan. Terlebih i bas situasi COVID-19 enda. Kam si ngajari kami kerina Tuhan, gelah tetap kami patuh i bas anjuren pemerintah kami, gelah alu bage Tuhan tetap kesehaten bagin kami. Bujur Bapa, tetaplah keleng ateNdu si njagai ras si nemani kami kerinana. Adi lit kin senina kami, teman kami Moria kurang sehat i bas paksa enda Bapa, Kam si masu-masu tambar si ipakena, bage pe Kam si masu-masu kerina usaha-usaha si ilakokenna guna kesehatenna. Gelah alu bage Tuhan, teman kami si kurang sehat pe banci ka tambah warina, tambah sehatna, tambah gegehna, banci ka idahikenna dahinna. Bujur Bapa, tetaplah keleng ateNdu si njagai ras si nemani kami. Adi sirang gia kami kari i bas paksa enda nari Tuhan, Kam si njagai kami, gelah mejuah-juah kami. Dengkehken toto kami si la serta enda Bapa, sebab reh kami ku Kam arah Tuhan Yesus, penebus dosa kami. Amin.